Ka gennopna a nihna in ah bang hiam cih leh Jesu hong pai ding pen pai lo ding hi. Ahi zongin ah cik hun ding kithei lo hi cih pen i mangngilh loh ding. Tua ahih manin ah hong pai hun ding kithei lo ahih manin ah ready den kei ding. Ready den kei a i om ding. I upna, i up Jesu Khazih pen sang in ah, tua Jesu Khazih i san khit ciangin ah ama hong pai ding ngak in ah a dawn dingin ah kiging den ding. Cik hun cih pen ei ngaihsut ding hi lo. Hong kiging den ding cih pen ei a, ei sep ding hi cih tua i phawk ding kisamsa ing cih hong gen nuam ing e. Tua khit ciangin ah tua Jesu hong pai ding i ngak kawm in ah ei pen hun nunung ni lam a zuan i hih manin ah tua hun nunung i zuatna sungah a diakdiakin ah Pasian nasepna sungah full time minister dingin ah a sem ning ci-in ah a bangci dia a kiging, a kalsuan sawm, tua ciang a sapna ngah, Pasian sapna ngah in ah Lai Siangtho sang kai in ah, tua khit ciangin ah Pasian nasepna sungah full time in ah na sem ning ci-in ah a kiging a mite le a omsa mite zong in ah i phawk ding thu khat le i ngaihsut, i mangngilh loh ding thu khat hong gen nuam ing e. Bangci dia themcik khat i lak zia, i melh zia, bangci dia a gennopna a kitukalh kha zenzen diam. Tua bangin a tukalh na sak le zong a nuai-ah na comment sak lecin tua hi leh sharing nei kik ding hi hang cih zong gen nuam ing e. Ka Lai Siangtho hih Mate lian 24 ka sim ciang le tua ciangin ah Peter masa lian 3 a neu 20 le tua khit ciangin ah Piancil a lian 6na lam ka sim ciangin ah ka melh khop, ka melh, ka zopzop ka melh ciangin ah hih lai ei pen hun nunung ni lamah nungta i hih manin ah tua i nuntakna sungah Pasian nasem dingte pen bangci dia i kigin, i nuntak zia ding, a hamsat zia, i kiginkholh ding pen Pasian in ah zong a zeih a muat hong genkhol le kilawmsa ka hih man tua hong hih video hong bawl zong hi ing e. In bang hiam cih leh hih hun nunung ni Jesu hong pai hun a naih ciangin ah mite pen a ngei bah bang lel ding. Noah hun lai mah bangin ah Noah hun lai zong pen Pasian in ah bangci dia tenbaw bawl ding a aman na na sam ahi ve, na na sam cih pen Piancil a lian 6na i sim a i neu tung panin zong i theihsa hi. Tua lai munah i phawk kiukiau ding khat ah bang om hiam cih leh tua lai munah i Noah hun lai-ah zong pen midang Noah in ah tua tenbawpi lam ding a ngah hang, a sepsep hang, tua lai mun sungah ama innkuan mi giat bek suakta ahih lam Pasian tua i phawk ding kisam hi. Tua sungah Noah in ah a lam hun pen Lai Siangtho a kihilhnate i et ciangin ah kum 120 bang tua lam in ah amah i Pasian i cihna na mang in ah na kalsuan hi. A huh zong om thei, om lo thei maw? Ahi zongin ah a tua dan lian ang kigen lo ahih manin kum 120 bel lam hi leh kilawm hi. Tua sungah lam in ah Pasian i cih bangin ah gamta hi napi in a kim le pam a, a mipi a sapi ahi zongin ah mi tampi takin amah na na zui lo in ah amah na na lehsan in ah a suakta pen mi giat bek om hi cih tua i ngaihsut ding. Tua ka gennopna na bang hiam cih leh tuhun in ah zong Pasian nasem ding in ah i kigin ciangin ah Pasian nasepna sungah i lut ciangin ah i gen ding, i gen thu le la khempeuh pen min ong sang pah, ong deih pah, ong sang pah, ong lam, ong sang pah buatbuat ding, ong sang pah laplap dingin ei bangci dia tu tampi takte kaikhawm kei dingin, pawlpi lianpipi khawng ahi zongin ah mi tampipi piangthaksak kei dingin, lawhcing mahmah kei ding cih ong hi pah lo kha thei ding hi cih tua a gen nuam hi ngei. I phawk dingah Noah hun lai bangin cih ahih ciangin tua Noah hun lai bangin ah mite bel amau nuntak zia tawh ei gen thu khawng zong ong ngaihsak khol lo mai thei maw? I gen Pasian kammal tawh kituakin na na gente zong amau a dingah na nuihzakhuai khawng zong nei thei maw? Amau a dingin ah thupi kikeuh lo mai thei. Pawlkhatte a dingin ah tua dinmun zumhuai zong haihuai i gen thu khat peuhpeuh Pasian in hih bang hi ci hi i cih a le amau a dingin ah haihuai ei khawng cihsan hun zong mi tampi tak om ding hi cih pen i kiginkholh ding tua i theih ding tua hong gen nuam hi ngei. Hun nunung ni lamah Jesu hong paikuan lam a manawhnawh a pai ei thu-um mite in tua sungah hun nunung lam manawh kawm in ah Pasian nasem dinga full time a kipiakhia dingte in i phawk ding ahih leh Jesu mahmah in ah zong Noah hun lai bangin ci ahih manin ah tua Noah hun lai pen bangci hiam cih i et kik ciangin ah Piancil a lian 6na sungah i et kik ciangin ah Noah i zak pen a gen ciangin ah mihaipa ahi zongin ah piang thei lo ding hi cih khawng ahi zongin ah a mipihte a kim a pamte in ah tua bangin ah na ualkham khol lo a kum 120 bang a sep tangtang Pasian cih bangin ah a kal a hih tohtoh hangin amau innkuan mi giat bek suakta hi cih tua i phawk kiukiau ding hun hong hi hi cih tua hong gen nuam ngei. Tua ahih manin ah Pasian nasem dinga i kalsuan a i kipiakkhiat a a omsa ahi zongin ah a kalsuan lai dingte ahi zongin ah Pasian nasepna sungah full time in ah lut dingte in ah hih i phawk kiukiau ding maw. Na thu na gen khempeuh min hong khut ben in ah ei cin hong sang ding hong pi muh kei pah ding zong hi khin lo thei ding hi cih tua hong gen nuam hi ngei. Pasian kammal tawh kituak a gentehna in ah tu laitak bangin ah na galte it ding hi khawng cin va gen lecin mihaipa khawng za ngah thei ding ahi ve. Tua khit ciangin ah kum ung uk kumpite i thu mang ding hi, thu mang ding hi khawng cin thu va hilh lecin tua thu tuamtuam minthanna tuamtuam nei ding hi ve. Ahi zongin ah tua ka cih nop in ah bang hiam cih leh Jesu mahmah in Noah hun lai bangin ah ci hi. Tua ahih manin ah Noah hun lai i et ciangin ah Pasian thu a thudon lo hun, amau i ngei, amau i nuntak zia, amau i mimal nopsak nading, mimal gamtatna a senpi theihtheih nadingin ah mi na gamta lel dingin Pasian thu ki-awlmawh loh hunah a om hi hang cih pen tua i mangngilh lo ding. Tua sungah Pasian i sapna awza, Pasian na sem ding ei cih leh Noah mah bangin ah citaktakin a tawp dong Pasian in ah ei a ding hong khuai khan tantan a citak zo, a sem zo dingin ah i biakpa Pasian in thupha hong pia hen. Na thu ne la hong kingaih pah lo hangin ah Pasian i hong sapna aw na zak ahih leh a tawp dong sem suak lecin Pasian in nang thaman hong pia veve ding hi cih tua gen nuam ing ei. Topa'n thupha hong pia hen aw.